Jualan sepi banget ini. Malam-malam kemis ini. Ini anak buahnya si Culai dateng ntar ini. Si Jono nih. Kan dia mah biasa minta jatah dia mah. Kalau nggak dikasih marah dia mah, ngamuk lah. Dagangan lu bisa dihabisin. Ah, mendingan gua tutup aja daripada ntar dia datang. Sialan banget si Jono nih, gue tungguin lama banget. Udah malak-malakin orang belum dia nih ya? Pengalamannya nih, bau-baunya mana? Dia pisan ini. Dia bujuk buset. Lah sama ini baunya kayak si Jono. Gue robek sampah, baunya sama amat sih sama si Jono lo. Kurang ajar buat lo. Lagi nyari siapa, Bos? Buset, jajaran mata lu dari tadi sini. Iya, Bos, di sini, Bos. Setan lu, gue cari-cari dari tadi lu. Hari gini baru nongol. Mana jatah setoran? Di sini, Bos. Marah-marah mulu, duduk sini. Mana jatah setoran? Setoran apaan sih, Bos? Ah, lu jangan makin bohong mulu lu sama gua lu. Dari kemarin lu kagak dapet-dapet mulu. Bos, sekali-kali Bos nyari duit halal. Kalau ngempanin istri mah jangan dulu kayak duit haram mulu apa, Bos? Biar makin ngajarin gua lo. Kalau yang begitu mah nanti aja. Kagak tahu gua lo, gua hajar juga lo. Ya Bos, maaf Bos. Maaf, maaf. Udah sana jalan lo nyari duit. Ya Bos, saya jalan Bos. Goblok lu berarti lo. Ini anak buah udah lama-lama ikutin gua masih goblok baik. Ah, mumpung dia lagi nyari duit, gua tiduran dulu dah. Ya. Lah, apes banget nih malam ya. Malakin udah pada tutup semua, udah saya ditutup lagi warung. Yang biasanya paling rajin tuh bocah kalau ngasih. Bisa habis gue nih sama bos nih. Dia kan main tempeleng bae dia mah kalau gue nggak dapet malak. Nah, bangsa nih. Tok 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 tok. Wait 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 wait. Set, kayaknya malak gue ini bocah. Ah, gue pura-pura gagu aja. Ngomong apa lu? Wait, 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 wait. Duit, duit, duit. Ocep. Oh, oceng. Oh, neng. Wah, ibu. Gue lu, gue juga mau malak malu. Jalan sana lu. Hah, dapet mangsa. Gua kagak ngerti bahasanya. Paksa deh nih, tah. Bos orang pakai duit gua deh nih sama bos lah. Aduh, apa sih ini udah? Tidur. Buset, bos pisan si bos tidur. Si bos duit banyak ini. Daripada duit gua kasih dia, mending duit si bos gua ambil. Bos, bangun bos. Buset, gua harus denger ngau sih. Apa, mana? Bolehan lu mana? Marah-marah mulu si bos mah, tenang aja bos. Tuh, hasilnya gede tuh bos, dapatnya. Tumben banyak kena kayak begini lo. Allah mulu lu bener kayak gini nih, aturan nih. Yalah bos, jangan diambil semua bos, bagi saya juga kan perlu bos sama duit bos. Ah, lo kalau sama duit mata lo hijau banget lo. Bagi saya bos, itu bos. Oh, goceng aja nih. Ilah masa goceng sih bos? Ya, gue jajan lo, nih gue lagi banyak perluan gua. Nih gue tambahin goceng lagi nih. Kagak mau, gedik lu. Ya udah bos, udah bos, pulang dulu bos. Udah sana. Masa ngantuk ah. Lumayan, 110. Gue punya duit 165. 165 ditambah 110. Jadinya 200 sekian. Lumayan dah. Gagah gue hari ini mah. Nah. Gue kemana nih? Serak deh. Ini masih jono bisa dah. Kepala preman masih dikerjain juga. Duh, mana aja maksudnya udah. Bangsa macam udah. Jono.